nigo akonyara kabaga kurwa obasemia naki oborero bogocha ase omubiri naboigo naki okonyora obobwenigo mwancho muligeria hanyiko bwate ibolirinde liansi nabo totomera ekirengereri kyao wetera ase enambere gabwa ase screen yago naboigo ase chinsemo cha Facebook nabo gotonyara gwitira Ndizi TV News Digital naboigo chinsemo cha YouTube nabo gotonyara gwitira Ndizi TV News ase ensemo ya website nabo gotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke erietaria ne Frida Kerubo uko irali bagerigeria bene gukwaligania ase omurobiriga ase litkuliarero daktari mwancho muri enyere kwa gakubuli butambe indi daktari arachiko kwanera oborero bwa uterine fibroids igoli tukuliarero mwancho muri eria tochiko kwanera oborero bo ase daktari gochikonyara kubaga gutumanya amange obumburere kyobo na kibogo cha sumo birita naboigo na kibo okorwaligwa bimenyerere kibiri okoriye gwateba no bwate oborero bo naboigo chinchira ki oranyara kubago konyora obogwenya korinde tutaraso ase imemo na ase topic ya lero korinde daktari nabora nyoro mwancho muri na ro mogeni ochire nabako mataina kyokoroko na ndenga yokorokoro. Asante sana Frida. Editorial ne Dr. Moses Kenon Sarigo. Kurwa senyagitari ya Worldfit. Worldfit Health Center na otulega Busongo ase nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307. Karibu sana. Asante sana daktari. Abona litukoria rero buna botambo mwanju muri anyare ko bagakoboli ndi torakwanira oboriro bwa uterine fibroids. Bana litukoria rero atete komanya obumboro irekyobo. Uterine fibroids nekero tenda tenga ene shida usinoburiro bo usinemechande konyoro musubati. Lakini teri konyora basacha. So okobe mechande yego cha senyum ese enyumba yo mwana oserira la mwana ekere mechande ya chirororo gosobo bimbe bwatukira senyumba yo mwana ekero bobimbe bogotokororo obobimbo obo warukunga uterine fibroids. Uterine fibroids teri cancer. Igumete ekera abantu abange bakunga ububimbe bwaroka neso mubiri igenti kitangani bakorengeli inkanza usitali kanza bubimbo butali kanza ibo kurukunga benign ekaro kuwireta benign yesenya gitali eminetinga teli kanza no bubimbe ndio lakini sio kanza so bwarukunga benign tumors and into bwate kanza ikurukunga cancer ose malignancy lakini bono benign tumors gosobo bimbe se nyumba yo mwana ekero bwa chiroro ekero yani munabona gosito atebe nga ibintu munabona ebibondo sibya kire se nyumba yo mwana bya bimbirororo ekero bya bimbira birarento obokonwo obonge yes talira isyoku lakini nabura arente mechando you see yamanya kurukunga uterine fibroids obo bimbe ase nyumba yo mwana kero kende daktari kwanyere kwa boko kwaniranga obore benign kero kende oboriro boigambolete cancer in rare cases which is around 0.1 nabo borarente cancer nabo borabe cancer lakini talimono borabe cancer so it's a benign tumor lakini tutoraje kwanira igoro ya fibroids ko chime saidi tigaturi linganka ye nyumba yo mwana egotoka na ndenga nkike onjuka ntese nyumba yo mwana orole se nyumba yo mwana egotoka sakurunga the pelvis enyo bagota ngendenke esaba subati kuba bula batenga endenke no nyumba yo mwana egotoka lakini uli nyumba yo mwana esegotoka motu ya nyumba yo mwana ntobwato what we call the bladder ese machako gacho so minetiga onyole mechande uterine fibroids ese nyumba yo mwana na era rente mechando ase bintu biri birange ne nyumba yo mwana so igenteke mukerange ne nyumba yo mwana ne bladder bladder ese amachako gacho nande gento kende nenjira ya machi iliye kurusia machi ese bladder so what you call the urethra so if you have uterine fibroids na vera rente mechanda ase bladder yago ose senjira ya machi
egento kende maega ye uterus maega ye uterus ndobwate rectum usese choenene kugacho so mnangendera gukwana onyole fibroids ebimbese nyumba yawe yo mwana ebimbe etwal fibroids na big esemo yago ye choenene era atwale mechando. So what I'm trying to say, otwale mechanda asamo na bera lente mechando ase abantu bali osese ibintu bibiyonjo kananete inyumba ye uterus. So inki bono gositwa tebe inki gekogera uterine fibroid chacha. That's the question. Inki gekogera uterine fibroid chacha. Origeri uterine fibroids. Because fibroids mnabara abantu baratebe uterine fibroids ne ego chokoba ebwate ose uterus ebwate igento ekorokunga uterine nini estrogen receptors. Estrogen receptors want yankoroke igemine tinga omusubati nabwate chiomoni ibere two hormones which are very important. Chiomoni echibere na chikogera twanyora abana hormone entangani ekorokunga estrogen eri kolenta what you call fertility yagera omusubati onyora abana so hormone ene very important ebe tebororo musubata konyora abana ko igula basubati batabugati abana ekero baguchiko pimo bago chikokorerwa mono analysis chiomoni gochikorige uchiabo kwanyora nge hormone eri gose estrogen erense batakana barente babe supplemented. So hormone iri estrogen is very important nere kolenta fertility ne hormone ende nere korokunga progesterone hormone eri kolendo umwana bakenga kiyo koiburu igekero kwanyolira umwana gero umuntu aberekire osayibwatiraniri omwana oyinkolendo wali ne hormone korokunga progesterone hormone yebetebo mwana ulitako tago sebense tago ikinga kiyo koiburu okonyora abantu bakonyora abortion you know oso mwana iburu prematurely before nga kiyoko nyora abana yekire. So these two hormones are very important ese enyomba yo mwana bono fibroids nchibwate gendo kurunga estrogen receptors. The estrogen receptors yani ngachi wa attracting gendo kurunga estrogen hormone eri ekolenta okonyora abana fertility. So if we go attract the estrogen because we've got estrogen receptors and that is why origeri abantu bakonyora abana abakonyora uterine fibroids n'abantu abake bantu bagatumba likonyora n'abantu abake because babwate hormone ile kurukunga estrogen eri iguru. So when the hormone estrogen okobere iguru yagera uterus yatwala fibroids. So you go minutinga again to mono gekorente uburere bwa fibroids na ngento ekorokunga estrogen hormone ile go toke so musubati. You got me? Yakigima omwanche mulieni otogendete gosanganere Dr. Kena Moses korase clinic ya Worldfit clinic ese agendete gotumanya igoro y'uburere bwa uterine fibroids asanyare ko bakakweretse naki obumburere kyobo naki boko gendera goswa ase omubirito nabo okonyara ko bakogotuma ujumbe yagenge gwitira ase enambere gabwa screen yabo inyora ase kinsemo cya Facebook nabo gotunya gwitira Ndizi TV News Digital nabo gotinsemo cya YouTube nabo gotunya gwitira Ndizi TV News igo manchi mulienye kubate boliri ndelyensi nabo gotumera ujumbe yabo elinde daktari anyara kubaga gukwira ni daktari bono kwanyara ko batatebi ncheraki oburiro bogo cha bwaso ase omubere kurinde ine nchereyemo totari kasi chinchira chinde daktari ngwa kwanera igoro yoburiro bogo chibwa affect ase chinsemo chinde kera kende oburiro boga bwa uterine fibroids na boko mbolete oburiro boli bwa anal hemorrhoids. Yes. You know temono na oburire origelinga kyumusubati ibwatiraneti gose inki kwanza genda atebe muligelinga inki kwaboli ikwaboli gento korokunga anal hemorrhoids. Anal hemorrhoids nekero chinchira chia manyinga chigotoke so morangu bwe choenene chikobimba koigura abantu badanga nko yagi nko ikora kurumaega you know okuba chinchira chia manyinga chia bimbire guso umuntu koigotanga omogongo no gosoka ekera bwatu what you call rectal prolapse
inere kurunga uterine fibroid ano hemorrhoids igo ano hemorrhoid nekero chinchira chia manyinga chiko bimba aso murangu bwe choenene muntu iguko yagie se choenene andi guswekera akogende icho onyagwatirani uburwire bwa guseme chando ya uterine fibroid nere ndeme chande nawe kolenta umunyite enchira nere kurukunga ya manyinge kurunse eso mubere ya ira manyinge senkoro tokurukanga inferior vena cava noegi wetagatiga angenese uterus yere so ekero umuntu atwa moja ni atwale fibroid ebenene mono gose fibroid ebene nabe korarera enjirerie gotiria manyinga gochigoro so ekere enjirerie gotiria manyinga gochigoro ngabono yarareiru manyinga utari gotara bwango chigoro bunetakire kwanyora manyinga agotigara sichinchira chia manyinga ngakentambe onya manyinga gotigara chinchira chia manyinga ngakentambe nabe kolenta ano hemorrhoids. Yes. Byakigima omwanche muri buno igwete daktari agendete gotwelesa ni kanyara kwa kago tutebi oborero bwa uterine fibroids na mukonyara kwa bokoreta ano hemorrhoids. Korinde daktari ngwa tutebi enchire yemo soborero bogo cha somubiri tunamukoresera omwanche muri natete kumanya bichine nchira kichi oborero bogo so asomubiri to. Muna tuateba bono tuatebire ngegente kanege kolentu boriro bwa uterine fibroids is because fibroids ebwate gento kurunga estrogen receptors ekorangeli estrogen gocesere iso nyagara bya bibinene egento kende gya kabiri negento gikorukunga obe toranyora mwana wekire myaka 30 gochigoro bontu bwate gotikori predisposing factors ebintu muno birachangi utwara uburiro bonekireki egenteke muno gutanyora abana nandi wekire myaka 30 gochigoro onye to konyora abana wekire myaka 30 na n'umusubati tore wekire 30 gochigoro turanyora mwana utapata uterine fibroids that is a predisposing factor egento kende gya kabiri onyoro umwana umanye komenya nandege kegetambe ucha konyoro yondi so onyoro umwana nandi tonyoro umwana bwangu omenye myaka 10 turanyora umwana unakurwa kanyorete so that spacing na bekole ekolenta uterine fibroids you see again to kende kya gatatu no ko bumubiro monene mono bali mebere menene babwate bale obesity ngo changiere kolenta oburire bwa uterine fibroids again to kende nendageririye kurukunga junk food abantu banchire ndagerire you know bakorosi bwangu omuntu akolente ndageriri ngakulta maji taikeibere yayire olire endageriri yakoli bwangu bale tikorosi ndageriri nyo basubati balero motugaye konyo mumusubati watenga ukine ndagira kutata tikuru kanyomba because banalire ndagerire bwangu bono kuriye ndageriri kurukunga junk food yachangia kolenta urire bwa uterine fibroids ebintu nebinge birachangira kinye ebinabyo ebinene nandige ntukende ntarate iyo baligere linkelinga pamanyenga abantu angaba subati bonsimba bwata uterine fibroids more than 80% lakini abandi mbali korora mechando because babwati bale ase eleve korunga asymptomatic nga telikoro kimanyire ibinde byose so kwanyora nk'abantu ambali ko iko muntu tazo kora akainga nje timbwati aboko nyanga no bwate uterine fibroids lakini teliko kolentera mechande ndio lakini konyorera abasubati abangisa common problem esa abasubati miskerubo daktari ngwa kwanera nga ekero muntu anyorira umwana tutabonyorira umwana umutangani abege kegetambe ataranyora umwana bakonyora oburiro bwiga bwa uterine fibroids kero kendo mwanchi muri natete komanya okero oburiro bwiga bwa riro muntu nechiko mu affect gochia sama tukabo sio ta nyoro umwana sana omunyete oligereri ntubwate ki type angisa to chikonyora cha fibroids ntubwate type iliye kobera enda ime kabisa yo mwana you know asa kunga endometrium so tokurukanga submucosal fibroids so nani ntubwate fibroid kobera sikinyama ime nandi nere ndego suna na isiko ese uterus so eliere ime mono gose fibroid yakarere ese nyumba yo mwana nambeyemu naberagere
ubulito gose umuntu ibwatire nti ubulito uburu namba ibere nabera era no chenchireria yeriga na yangweta onyole fibroid yagendera ko benene ebwate squeeze umukiori erarero umukiori okwimukia magena so meaning ya dent the blockage wono kwerende ligena lyo mugaka neligena lyo mungi natabasa kumerana because you kwende fibroid ya bungire nchireria magena again to kendera rente na nabe kolenta what you call even obstruction ngakiyo konyora abana erento what you call ngakiri umwana gukonyoru fibroid yera arenchere era aresenchira yo mwana enkonyorero bono asinyu umwana asinyu konyoru what you call obstructed labor abantu koyuru bakora operation so uterine fibroid nabera arente mechando yo konyora abana nabera arente mechando yabana kosoka batara kinga kiyo kuiburu go serente even obstructed labor igona be kolente mechandemic esa mwana yotanyora abana wiyake hima omwanchi muri asinga kitogendete gosanganere Dr. Kena Moses bunanyare ko bagagotumanya ngaki oburero obo kunyara ko bogoso ase umubere kuri ne daktari omwanchi muri natete kumanya mbimanyere iki aranyare ko bagakurigiria so muberoye amanyanga nabwate oburero obo igabwa uterine fibroids uterine fibroids ekero nande yamona tebire nga eturanyora mwana wekire myaka 30 gukigo be careful abakonya kwanyora onye kwanyora mwana oyomo kwaberinga kientambo utaranyora mwana onde be careful nabera nyago konyora uterine fibroids so mbimanyirire kyo umuntu akorigereri ekamanyirire getangani nekero umuntu akonyora gutwe mbulere nyinge saidi so what you call heavy menses ekero umuntu agutu embule nyinge etali ya kawaida kare kwa watula matukabera atatu bono gusenye embura ya kawaida bono kwacho kile embura yawe yaje kobe nyinge muno ekero gutwara heavy menses ino korokinga nande naburanya gwatwara uterine fibroids again to kende nekero gutu amako okonyora muntu agutu amako embule bwa tiny garo kole embule lie bwa tiny mono na bora nyolenga nokoba uterine fibroids again to kende is what you call menorrhagia nekero okonyoro gutwinga kientambe kwa gatura matukatatu wono miskerubu wajakire gotu chiwiki ibere ogotu abantu nabona abantu bangakete simsana bakombole reshide umuntu agotu chiwiki ibere ewiki yemo ogatura matukatatu ekero wajaye kororo gutwinga kientambe what you call menorrhagia eyibono gotu okunkoli kuya nabora nyanga kwale ntunege ndiko nga uterine fibroids abantu nkonyo abali ndiko nga metrorrhagia yani nga bono engakiyo gotu cyage twara ndiko nga irregular menses omuntu agatule oganyana ndi amatuko sino shina mbiri eta nando manya gotu osotu nando ganya amatuko 28 aita nando manya gotu bono cyakire gotu nyore kabire asumutinyo yomo osoja gotu maragatata asumutinyo yomo that irregular menses eyina bekoro nga uterine fibroid watwarire again to candice pain nkolentere pain yase pelvis yago ase nyomben yose endenke ekero koru uchungu nando igwete nga imogeti umusigo gete abandi bawo kanga bayibwatranete because bayotege ntonkereke ngimogeti oko heaviness yeri gosena goso ubosongo ekero ko ubosongo na ubosongo nabora kwanda bakeso mogongo bono nabora nyolenga you suffering from uterine fibroids again to kende bono tobeto kukwane urabaka bono ngakiye ko nyaba abangina munaba mbali gotaka umera neso kuri mu mugondo uterine fibroid nabera arente eshide sabangina bono mbali gotaka bomera nekole mu mugondo because babwate ubusongo gose uterine fibroid arente eshida again to kende bona ateba uterine fibroid yemo cyane benga yararire enyumba ya machi erarire bondo yagunya kogendere kunya kobenene erarire enyumba ya machi nabo umuntu agutwara what we call abnormal urine pattern abnormal urine pattern nekero bono
ogochaka muna bono umuntu kuigura bose kwatu bagotenga ki nguitirira maji tragic ikising echoere na itere ira maji otwale what you call urine incontinence. Urine incontinence yegocha because bone fibroid geli era lete se nyumba ya maji bono muntu buna igura ngangu kara maji asokire so muntu twara what you call urine incontinence. Again to kende is urgency. Urgency emanating sorry, let me come back again. Urine incontinence nekero amacha gosoka otabwatie break kose utanyale kunya control. That's what you call incontinence. So utanyale kunya hold to kunyara kunya bwata to bwati break in short. Na urgency nero nga utaji kumnyoka ujali kara macha sokire. You know, the urgency is high. So kwanyora bunomo urine pattern wajakile kuitira maji mutaga iteli machi ataliko koko kimno kuitira again to kende nekerobono uterus yekorale renyo ekwerende rectum ekare uterus yekorale rectum wono yalenta constipation igo muntu bwate uterine fibroid abako gotenga inkogende icho enkong sana icho yaye kobenkong so ekaroko icho yaye kobenkong nabura nyolenga anda abandi bacha gotenga chinguru timbwati kusenkole ko ngaka mono okoba manyinga kusayirire so mubiri batwalira anemia onya ndiko gutwara anemia na bera lente enkolera gwake bwangu bwangu because amanyinga galense kola baswati abango batangaki na kitinya gitali ngapimu ngatuni bwati manyinga kumbe ne uterine fibroids ego changia bono konyo mbabuga tinguru kusenkole gutuma bwangu kusaba gutwara difficult breathing so ebintu mune na byokororo koligereri so ekarokoro gutumono manyanga urero yake nyuma omwanche muriere oinere Dr. Kena Moses ekeranyere ko bakagusanga mbimanyereriki omuntu akurigerio manya kubonyora ngana bwate urero bwa fibrosis konde daktari omwanche muriere narobolirire swali ekero gutumika family planning enyara ko bagekoreta urero bwa uterine fibroids nabera achangie koleta lingana kolenta lakini nabera achangie kolenta uterine fibroids. Originally family planning we are talking about osetiangitebe family planning yamineti neri kurukunga hormonal contraceptives. Hormonal contraceptives ne family planning iri muneri wono muntu akobetwe shindani depo kuzakobekere norplant kusotumia tembe anameza tembe one bina byo kurukunga hormonal contraceptives. Originally hormone ikwende chi family planning ichi mogeti one of the hormone chikaimoki more progesterone na progesterone ya hormone ichi somo subatingo changia chile kolenta se uterine fibroid ikona bera changia in short kolenta uterine fibroid yes biyeke gima omwanchi mulini yotagendete gusanganira Dr. Kena Moses chingaki agendete gukonera igoro y'uburere bwa uterine fibroids nabo gutuma ekerengera likiao gwitira ase enambe yureka bwa screen yabo chinsemo cha Facebook nabo gutonyara gwitira Ndizi TV News Digital nabo go chinsemo cha YouTube nabo gutonyara gwitira Ndizi TV News kolinde omwanchi mulire daktari onyere ko bagakubolinga ekera gutu embura ele light nebe dalili yo gutwara oburere bwa uterine fibroids korende utaramuiraneri yaturaswa sensemo ya kabere ye studio tokoirana no nyara ko bagokumuiraneri nabo igo kwemanya amange go mwanchi muri to basagusika to basakanyagara ngwirana tole na amange. Ndizi TV ubwansu bwumugusi soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bwumugusi chikwaya chire asorogonko ruagusi nechi nyinge mono bono Vincent Onyancha nigago chikukulirango yao asogo chirentera. Alright, asante sana humonchu muligire bono tyankorikanya somoro byo mutindi omoro byo murito omoro byo mugumu humonchu muligire lya omoro byo kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra
kera ritukure Jumapili enseye monenu suya maragoba goika chinsa ibere nejide kemerunke nene isano aiga no tokorangaria twakwana twasanga naende twatarachi kwaya mbakazi igotoka cha busikase kwaya ya umoncho murigera ryanyu mubwate kwaya mubwata matera manzo amatera mulito igotoka chambaka gabu isiku moncho murigera twasanga amo ne kwaya ya ino gabu isiku moncho murigera rya twarigera bwateri bwene sabali ye kwaya yechi kwaya yonse nigoko nyora imeyo mururubwa egesinga extra alipo yeye nasi tuwepo. Sikia, haya ni mapya, tubu leo na ubadilike. Watu tariki mwanchu murigeria kile tukule Jumapili muna butambe igokoletwa 90 presenter vini kolege kone tata Egesinga extra ase TV yao ya Ndizi TV Kolege kone Yesu nakilia yegwa kolete soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu Bumugusi Yakegima omwanchi umulire ngo kwaliga nende ase ensemo ya kabere chinga kitogendete gusanganira Dr. Kena Moses chinga ki agendete gukwanira oborere bwa uterine fibroids tonyere kwa bakagotwerera amange kolende daktari konyera ntaraso aso mutimo komokeigo nakoboliri boli omwanchi umulire natumali boli nanaki ngwanyera kwa bakugukwanira igoro ya heavy menses oranyera lende erase ensemo yae nigabwate light menses na ende gocha segi kigitambe obuno borere bwa uterine you know, every menses that my light menses ya kwanira even tumbire twata komubuli abura nyora bwati ntunga PID. PID is what you call pelvic inflammatory diseases. Onyore chi bacteria cha soile se uterus yao. Na wone kile kiragero twale light menses that it will take long. So the best thing ara kole no gochese nyagitari yetu ekera gochese nyagitari yetu tubwate bipimo gete topime tolenga is it uterine fibroid or is something else so kolingoli abantu kolingoli so onye kubwate shida mneyu nkogota itole stogotoka na bugocha gutalira egere tokwerese saidi usitolera usinubwate esishidende utatigereyo daktari ngwa kwanera igoro ya ekero mwantu abwate oborero bwagwa uterine fibroids nabakonyora chi break chanyere kwa bachiko butoka o amacha agosoka kirinsa kolende omwanchi muri natete komanya oborero bwagwa uterine fibroids mbale to oborero buri bwa fistula a fistula what is a fistula a fistula nekero tubwate what you call communication from one hole to another muna bone minetiga onyore engoro ya tokire korwese enchira ya maji the urethra engoro ye ya tokire korwese enchira ya maji ya chirese enchira yoro iboro in between now that's what you call a fistula wose onyore engoro ya tokire from enchira yoro iboro gochiese echo enene gotoka for meaning amachi ryo montago itara amacha yo ache senjira yoro iboro go siri ryo montako gende echo enene echo enke ya ache senjira yoro iboro so there's communication and that communication is now what you call a fistula nere ntuna fibroids no again to equivalent in fibro a fistula was that communication in na bono muntu atwale into kurukunga obstructed labor very dangerous iyo mwana ingweta mwana itanyara gweta esenjira yoro iburu asoke atigare gari ese pelvis okoba gotigara ali ngaki entambe ararite kinyama cyo musubati the muscles kiri cyajagako chia umia kusi chia twari ndunga ischemia chia konyore ndagera because urocho muntu akoraretega yoka
bono kobera ire SME yasinyukonyole endagira enyamiri yako baadaye enyamiri yako yakule yatwala engoro yabororo now that's what you call a fistula so nabera ache because of obstructed labor again tokia kabere kolente fistula mono isinga kiria basubati bakokoleru bakobaru nabo montara abaru esinga kuba nkuruzi nkonyora ingo mwana musubati abaru because yabwa to fibroids umusubati abaru because gusabwa ate issues jinde bono kubaru koli kolente injuries those injuries na wachiralente problem ne fistula nandege ntokendi is infection any infection utwara maira as a pelvis na bakobochora chingoro so now we call it so what I'm saying the fibroid colenta a fistula yeah daktari kwanyere ko kwanera ekero omonto aberekire mwanju muri naro kuboligega nga ekero omonto aberekire emitinyere nga omwana koire onyara ko bochaka wonchukana nanda guchakira mitinyene you may expect some movement guchakira mitinyene mitinyene tatu guchigoro some small movement mitinyene mono so mwana nko growale uchaka ko move but that you be told more ekaro ko gende esakoro ku MCH clinic ekaro montabu at alternate gwikagende sinya gitari iri ko MCH MCH kinesaba bangina bakoligererigo antenatal you know clinics egero mwana uligeri yote bunaba sister balinga ngakiki nkia wanta kora all this process yo konyora bana ubuyaki kima umwanchi mwele ne togendete gusanganere Dr. Kena Moses chingaki agendete gukwanera uburire bwa uterine fibroids konde daktari umwanchi mwele na tete komanya uburire ubuyekera kwa bonyorire kwa rwarire no chikogendera kuyibora gose obugo chibwatango kuyibora bona mangana treatment want to akisa treatment kusenga kimuntu akubweni nambe ya muntu bwate conventional treatment eri abantu akwana nyagitari bachikorwali like already as a conventional treatment ntubwata nge chinchira ibere kire meja jiko koruga ya Kenya mon onyo muntu taranyora abana tanya konyora abana usantete konyora abana na ve fibroid yoka kogenda erusigu what you call myomectomy myomectomy ne kero muntu akobara orusie fibroids egero yanyora abana nandi ntubwate mono bali bagusaba abantu bagusaba ko tinenge kubasumbwa mono uterusing mayarusi what you call hysterectomy hysterectomy ne kere uterus yekurusi wengima yatugutu oligeri abantu bali bakurusu fibroids barusi bali bataranyora gusaba tate konyora abana nandi kuira matuka masini ni usemetie nyoyo mwebe nandi yiranire you see that's the problem so into nyagitari yeito ya Worldfit twaligirie nchire ngao yoko wene marure munaya twaligirie nchire natural you know nandele very effective muna bono ntubwate kwalo chinyi ko rukunga broccoli ne chinyi ngamina you know cauliflower so broccoli nabe konya kuwena fibroids because igen dongereke ko rukunga broccoli insulate ekurushwe se broccoli umuntu okwegu yakonya kuwena fibroids lakini ntutu achire ntobwate you know twalentire nchirengi yayo kurwali fibroids liko montago chikobaru liko montago chikuruswe uterus yaye twamwa mariogo a shrink the fibroids mariogo itumna bono ntobwate rio ligete tokurusi Malaysia you know liko genda liabutura tuje fibroids nitagete ndagira so nitagete mokioswe ochiam endagira so twabutoro mokioli so arterial embolization bakonyoroka arterial embolization nekaro enchiri ya manyinga ekobutoro one fibroid yelite konyora ndagira ya shrink so aban asina mnogende other places ngokora bali ngobutoro bali nyija manyinga lakini bono ntutubwata maliyo gakubutora jinjire kijya manyinga so ekenje ya manyinga ya butuwe endagira fibroid ya te konyore ndagira ongete konyore ndagira it starts shrinking on its own so ntubwate nambe yemo amaliyo ga colleagues mneyu ntubwate amaliyo ga ngabere different types ako colleagues yo go shrink fibroids lakini nandi tiyanginyo byo muri ringa
tuachire nande ne enchirende ya kabiri bono twanyorire enchirende ekobweni oburiro bwa fibroid so fast tugutumia gento gokunga stem cell therapy. Stem cell therapy ne karatoko beka kwenda amalio gose ndagera gete so moberogo stem cell yichagera cyenda cyachiko chenchi gose cyachikorosi kiseri kiricha cyakire gusareka so muntu gwena bwangu. And this method stem cell therapy bali barigereri gose bali bachungusire saidi ibagotebanga is the medicine of tomorrow. Omubero ito kenda koroki miskerubo ekero abantu bagosimaka matoke litoke ligosimaka egetenga ngeliko gota ngeka gota etenga kiagota boditoke ndiko sokali nene abantu batanga egetenge kiagotire gaturusige litoke lina antu tujusimeka sana ngao igona into bitenga by'umubero itongo sale kabire nkoera bire so encherengia nogo sukiri toke ujia sangao lakini wono ntunto kunya gusukiri toke. So what we are doing is a bono again enchira tuachake kurwali kugwenia marwaire nogo tumia stem cell therapy yachikokora igende kunga rejuvenation of our body. Abantu bajide bale babwata marwaire yogo 10 batebunga autaona change yoyote bajide se Worldfit to wameona change within 1 week because we are employing stem cell therapy. Yeah. Biyake madaktari teatora so asechense mochichi mesmes torale mbalinga bali batumire ujumbe yabo nende maboliki babwate narogaiga okuboli daktari ekero aibwateraniti ne niga koigwa obukindu obonge ine changie anyara ko bagakonyora oburire bwa uterine fibroids. No. Onyo gokwigwa obukindu ande ngakibwateraniti genda nyagitari na bera abe because of hormonal changes you know chiko kolentele shida muneyo lakini okoibwatsani ngokogeranga gosobo kendu mbokogera bolente uterine fibroid no. Nara okuboli ekero daktari mbwate gosembwate ekero ngotwa heavily alafu komenya konyara chisa ininchiroro egocha alafu yatiga nende yachigochi nyinge mono obuno bureire bwa fibroid uterines. No, what you do enjirara kolengia no gocha tumupime mnangoteba ntubwate machine ntubwata ultrasound machine so bisiane tugwake bichatolenga what could be the problem. Na tebirenga fibroid na bera alente shida muneyo lakini ntubwate bintu binde bira alente shida muneyo so mtu ata bintu mnabono PID pelvic inflammatory diseases so mtu osobonya gitali ntoliko kora guesswork. What we do we katupime we do laboratory testing to be sure nga fibroid ya currently shili or not. Yeah. Nara daktari ukobolinga ekero koigwa kwenda aja enene gwekonya kwanyora nga kendenge yo kegosoka ene changie gusino burere bwa fibroid bwanyare kwa gososa omubiri kalimonera ave fibroids na bora nyore ngomo enchira yago yendagira nebwate you know nebwate either amoeba ose nebwate obuchabu obonge sinchira yago yendagira maybe you need what you call detoxification ngetubwate amoeba you may need a detoxification or what you call bowel flush. Bowel flush ne utakero sibienchira yago yendagira na ande at the same time we have a device nutritionally what are supposed to do. Kuna watu hawakunywi maji kerubo, kuna watu hawakuli mboga, tumesema wanakula junk food. Kama unakula junk food, chakula ya maduka kila wakati, unaweza ukapata shida kama hizi. So you have to come for nutritional advice. Nara daktari nero kobolinga ekerobwate oboriro bwa uterine fibroids. Mwanya kwa bokoleta oboriro bwa UTIs. Na ubaralenda. Chereki ubaralenda. Use mbolenda. Ntwatebanga uterine fibroids na bekoralira enchire gosokia mache ama what you call the urethra. Na bera aralire nyumba ya mache. So onyorenga toli kosoki machons mnetakire amache agutigara maega. For long, you know, the rescue is for long. Makitali goso conspi yani ngutigara ali make. Na bara attract infection.
nara ogoteba daktari nga ekera kwenda haja ya enge nigo akuigwa bururu bonta maiti gusino buriro bwa uterine fibroids gusino buriro bondi bwanyare ko bugotana bwo natwatebire enjirengia no gochenya gitari ekaro gwachine nyagitari ngokora tuli laboratory testing kolingori tumanye gose UTI or you have uterine fibroids injini nkora physically I can telling you uterine fibroid well gose UTI yeah nara ogoteba nga daktari ni gonge bwateranite lakini ngochina igwe siorori nabo igo liberera linyinge nebe no boreiro bwo changia koigwa igo no enjirengia gende nyagitari if you go to MCH clinic the antenatal clinic they were able to check nga ngento kigosumbwete mami labda ubwate shida gitu Obieke gima omanchu mulieni gotogendete gusanganere Dr. Kena Moses Kurwa ase ekliniki gya Worldfit clinic tingaki agendete gutosemia amange gwetera oburere bwiga bwa uterine fibroids. Dr. twanya kwa togoteba chinjira chinyinge cyokurwari oburere bwiga. Kurende omanchu mulieni atete kumanyanga oburere bwiga bwa uterine fibroids. Kera chiri kurwari nero gwechorera enchiri lyabwe neta kurwari gose na kimogo chimwa mu advice sense mo yokurwari. Intwa nyagitari munyagitari tali kukurazimisha ako options available then from the options available you choose what you know you choose the best you know so ngote itore pros and cons ya every ni chinchire chichonzi ayo mwenyene ochore lakini intumna bono Worldfit we advise people on a natural way. Natural way nere the best for me. Umbuli. Because natebirenga ekero convention okorusiwe fibroid and mambi ya merire. Okorusiwe uterus yago nkonyoro chi complication chinyinge. Nkonyoro ligento gikorukunga early menopause. Bona uterus iri karo ya rusi uterus iri ngo produce sexual hormones. Bona karo ya rusigu so there's no production of sexual hormones yagenanze. Waswa menopause amoga chaka kugwati umubiro chaka kugwati pressure yagenda iguru you see Obiyeke kima daktari nara okurukwa agateba nsingurukwa Nelson omonginone akuba mulito emitinye tato na inde bwarwa na kiago konyeka kera chingaki ekero kororo umurugyo wakunya kurubulito ange mitinye bere tato you know ntobwate gento ikurukunga cervical incompetence when the cervix can't hold the baby okonya gose cervix ya etri kunyara kubwato mwana bakenga kiyo kwiburu nota kiro mwire nyagitari enga kiria omwire you know maybe a gynecologist can advise you more egera kolero gento ikurukunga McDonald stitch ekara twali abo averekire agenda sonu abekire gento ikurukunga McDonald stitch emokonya konyora abana onye tuli kuchikora igo you're wasting your time ngagete koire neri nara ule batebanga nimekuwa na 4 miscarriages hosi naambiwa ni cervical incompetence am I having fibroids no then not fibroids cervical incompetence inamaanisha your cervix iwezi ina uwezo wa kubeba mtoto so kama ina uwezo wa kubeba mtoto inahitaji kuwekwa you know some force ikue ngumu ishonwe ifanywe McDonald stitch so that tuweze kupata mtoto nara batebanga daktari inchengo igwa kwenda aja enge kera chinsa inebo buriro bwa uterine fibroids twatebe uterine fibroids na bera rente lakini ekarogo chenye gitari yaito hiyo ndio kazi yangu mimi kama daktari nimesomea daktari na kazi yangu nitakuangalia nijue shida yake iko wapi nijue kama ni UTI ama uterine fibroid before I commence any treatment ndara kwera daktari nara goteba ngige kogera umuriro uri bwate uburiro bwa diabetes na high blood pressure ekomobera akongo ase ogotanga aja enge na kera bwate stroke uburiro bwa high blood pressure no buriro bwa sukari ngo sali borege ndo ikorukunga nerves ne nerve nere kotenga blood yawe yachoire gando itera maji so bone kawichi nerves this what we call parasympathetic nerves the parasympathetic nerves are very affected chia wasunyu kogenda nini wasunyu yani wono
tulikunyara go control because the nerves are very affected. A stroke at the same time na go affect the nerves. So amaruira analia go affect nerves. Lakini kiara chobisi yetonto muereza zaidi. Yeah. Masi from Kisi tena tagete advice na boko ile namba ya daktari kuruga bwase screen namba ya daktari nerega bwase screen na boko mwakera onyara ko bagukwimanye amange kolende daktari ekero chinse chatomyolire na boko tabia omwanchi mulienga yara nyara ko bagakonyora. Eritaria nenkurukunga daktari Moses Kena Onsarigo. Inyagitari yaite kurukunga Worldfit Health Centers. Worldfit Health Centers ntubwate branch mu Karatina, ntubwate branch mu Eldoret nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Igabo Songo notola se nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza. Nani jengo to koroga igabo Songo. So Uhuru Plaza noere gari marikiti ya Bosongo, marigiti ya Bosongo. Ekero wachile marigiti ya Bosongo, wachile marigiti ya Bosongo alisa wako ni nyama, kusistage nkoro ya Kisumu ese ya renge, na bokore nyumba ya Uhuru Plaza bwata makoba matambe. Wasoime wacha bake goroba ya gatatu. Kugoche goroba ya gatatu, okoboko kwa gokoli. Na bokore nyumba kliniki kile Worldfit kwa nyoranjo mwenyene Daktari Moses Kena Onsarigo. Utako ngakire namba ya nesimi. Noire se screen igao nante ante bengere 0722 24 57 63. 0722 24 57 63. Bia muneso guturigiri. Abiyake yima omwanchi omulieria oinere Dr. Kena Moses kurase kliniki ya Worldfit kliniki inyora omurobere yugani gogocha kirali tukolia Jumamosi chinsa ibere chamagoroba nabogotobwatia ase chinsemo cha Facebook ase gwetera Ndizi TV News digital nabogo chinsemo cha YouTube gwetera Ndizi TV News ego mwanchi omulia kirali tukolia Jumamosi chinsa ibere chamagoroba nabokonyara ko bakogoswa emeyo omurobere gakwa tutomera ujumbe yago kwa bolia amabolia liagwate chinga ki Dr. Kena Moses kurase kliniki ya Worldfit clinic akonyara ko bakago tosemia amange gwetera amaroire alianyade ko bakago to chanda maga ichikamera soko ene kibuna ebicha na boigo eliogira gwekera senchira ya bene nere omosai James nanche eliterene Frida Kerubo gokoganiria oboligereria obuya chinga ki John Kebati kuyarigania ase gokoletera amangana amayego to basaguska to basakonyegera yenda kubwatia emerobelinde imigeta senikia Ndizi TV karibu tena daktari. Asante sana.